La noche cayó lentamente sobre la ciudad, envolviendo cada rincón con una calma melancólica. El sonido de la lluvia golpeando el cristal parecía acompañar los pensamientos que ella trataba de esconder. Sentada frente al espejo, se observaba con una mezcla de tristeza y deseo. No era solo su reflejo lo que veía, sino la historia que estaba empezando a escribir sin querer. Había algo en el aire, una emoción que no podía nombrar, pero que se sentía viva en cada respiración. La promesa que una vez hizo sonaba ahora como una cadena suave, imposible de romper, y en su mente resonaban las palabras que nunca debía pronunciar. Él estaba en el mismo cuarto, a pocos pasos de distancia, y aunque no decía nada, su silencio hablaba más que cualquier frase. Sus miradas se encontraban de vez en cuando, breves, intensas, cargadas de todo lo que ambos querían negar. El ambiente se llenaba de una electricidad invisible, una fuerza que los acercaba sin permiso. A veces él fingía leer, pero sus ojos volvían a ella una y otra vez, buscando entender lo que ni siquiera él comprendía. Era una conexión silenciosa, como un hilo invisible que los unía en medio de la oscuridad. Ella bajó la mirada, intentando escapar de sus propios pensamientos. Se dijo a sí misma que debía detenerlo, que era un error, pero la parte más sincera de su alma no quería hacerlo. Había algo en el que la atraía sin explicación, algo que le daba paz y tormenta al mismo tiempo. Cada palabra que él decía, cada gesto, quedaba grabado en su memoria con una nitidez que dolía. Quiso convencerse de que no pasaba nada, pero el corazón no obedece razones. Él se acercó, despacio, como quien teme romper algo frágil. No la tocó, no dijo una palabra, solo se detuvo a su lado. En ese silencio compartido, ambos sintieron que el mundo entero desaparecía. No era necesario hablar, porque todo estaba dicho sin pronunciarse. Ella sintió el calor de su presencia, el temblor que nace cuando dos almas se reconocen sin permiso. La lluvia seguía cayendo, y el sonido parecía marcar el ritmo de sus corazones. Afuera, la noche era testigo muda de un secreto que estaba a punto de nacer. Ninguno sabía qué pasaría después, pero en ese instante ambos entendieron que algo había cambiado para siempre. Era el principio de una historia que nadie debía conocer, una historia escrita entre miradas, entre el miedo y el deseo, entre lo correcto y lo inevitable. Los días comenzaron a parecer iguales, pero dentro de ellos, todo había cambiado. Ella despertaba con el pensamiento de verlo, aunque no lo dijera en voz alta. Fingía que la vida seguía normal, que las sonrisas eran sinceras, pero en el fondo sabía que estaba viviendo una mentira dulce. En cada momento cotidiano, había un hilo invisible que la llevaba a él. En los pasillos, en las conversaciones, incluso en los silencios, sentía su presencia como un eco que la perseguía. Intentaba ignorarlo, pero el corazón tiene su propio idioma, y el suyo lo pronunciaba a cada latido. Una tarde gris, el destino les dio la oportunidad que ninguno había buscado, pero que ambos deseaban en secreto. Bajo el pretexto inocente de un café, se encontraron en un pequeño rincón del mundo donde nadie más existía. El aroma del café recién hecho se mezclaba con el perfume de la lluvia que acababa de detenerse. Había una quietud extraña, como si el tiempo se hubiera detenido para permitirles respirar juntos. Él la miró de una manera distinta, más sincera, más cercana. No era una mirada prohibida, era una confesión sin palabras. Comenzaron hablando de cosas triviales, del trabajo, el clima, los planes del fin de semana, pero en cada pausa había un suspiro contenido. Las palabras flotaban en el aire, y entre ellas se escondían los sentimientos que ambos fingían no tener. Cada vez que sus miradas se cruzaban, algo dentro de ellos se quebraba un poco más. La distancia que habían intentado mantener se deshacía lentamente, como la nieve al sol. Ella se atrevió a sonreír, y esa sonrisa lo desarmó por completo. Era frágil, tímida, pero tenía algo de verdad que él no recordaba haber visto en mucho tiempo. En ese instante comprendió que lo que sentía no era simple atracción, era un deseo profundo de quedarse, de pertenecer, aunque supiera que no debía. Quiso hablar, decirle algo, pero las palabras parecían demasiado torpes. Así que solo la miró, esperando que ella entendiera todo lo que su silencio quería decir. Cuando sus manos se rozaron sobre la mesa, no fue casualidad. Fue un impulso,
una necesidad de sentir que no estaban soñando. El contacto fue leve, casi imperceptible, pero suficiente para encender algo que ya no podían apagar. Ella no apartó la mano, y el mundo, en ese segundo, se redujo a ese gesto mínimo. Todo el ruido de afuera desapareció, y quedaron atrapados en un instante que parecía eterno. Ninguno de los dos habló después de eso. No hacía falta. Sabían que ese encuentro cambiaría todo, que el secreto que compartían había crecido, que ya no podían volver atrás. Y mientras el reloj marcaba la hora, los dos comprendieron que el corazón había decidido por ellos, sin pedirles permiso. El peso del secreto comenzó a hacerse sentir en cada rincón de sus vidas. Ya no era solo una emoción escondida, sino una sombra constante que los seguía dondequiera que iban. Ella trataba de continuar con su rutina, sonriendo en los momentos adecuados, respondiendo a las preguntas de los demás con naturalidad. Pero por dentro, un torbellino la consumía. No podía dejar de pensar en él, en ese toque, en la mirada que compartieron aquella tarde. Todo lo demás perdió color, y cada día sin verlo se le hacía eterno. Las noches se volvieron más largas, llenas de pensamientos que no se atrevería a confesar ni a sí misma. Él, por su parte, intentaba aparentar calma. Fingía que nada había cambiado, que todo seguía igual, pero en su interior sabía que ya no podía escapar de lo que sentía. Cada vez que escuchaba su voz, su corazón se aceleraba. Había tratado de poner distancia, de convencerse de que lo correcto era olvidarla, pero el simple hecho de imaginar su ausencia lo desarmaba. Se había convertido en una necesidad silenciosa, una parte de su vida que no podía borrar. Las coincidencias comenzaron a volverse inevitables. Se cruzaban en lugares donde no deberían, se buscaban con la mirada en reuniones, se sonreían cuando nadie más miraba. Era un juego peligroso, pero ninguno quería detenerlo. Había algo en ese riesgo que los mantenía vivos. Cada palabra compartida, cada encuentro casual, era como un respiro robado al destino. Sin embargo, el miedo empezaba a crecer entre ellos. Miedo a ser descubiertos, miedo a perder lo poco que tenían. Una tarde, ella lo vio de lejos hablando con otra persona. No era nada fuera de lo común, pero algo dentro de ella se revolvió. Por primera vez entendió cuánto le dolería perderlo. Y ese sentimiento la asustó. No era amor simple, era algo más profundo, una mezcla de pasión, dependencia y ternura que no podía controlar. Cuando se encontraron esa noche, no hablaron de lo que sentían, pero la tensión era evidente. Él la miró y entendió que estaba al borde de un abismo del que ya no podrían regresar. Hubo silencio. Un silencio pesado, lleno de todo lo que ninguno se atrevía a decir. Ella quiso confesar su miedo, su deseo de huir y quedarse al mismo tiempo, pero no pudo. Él, sin decir palabra, tomó su mano con la suavidad de quien sabe que el tiempo se agota. No hubo promesas, no hubo planes, solo ese instante. Un instante que los definía y los condenaba. Esa noche, ambos comprendieron que el secreto que los unía también los estaba destruyendo. Pero, a pesar de todo, ninguno quiso soltar al otro. Porque en medio de la culpa y del miedo, habían encontrado algo que parecía más fuerte que la razón, un amor imposible, pero real. El final no llegó con palabras, sino con silencios. Todo lo que alguna vez fue intenso, ahora flotaba entre ellos como un recuerdo que se negaba a desaparecer. Ya no podían verse con la misma libertad, las miradas se habían vuelto peligrosas y las conversaciones, una trampa. Ella sabía que el destino los estaba empujando hacia caminos distintos, y aunque lo intentaba negar, sentía en su interior que el adiós era inevitable. Habían jugado con el tiempo, desafiado las reglas, y ahora el mundo reclamaba lo suyo, la verdad que debía salir a la luz. Una mañana, cuando el cielo estaba cubierto de nubes grises, él la esperó en el mismo café donde todo había comenzado. No había sonrisas, solo un silencio denso y resignado. En sus ojos había cansancio, pero también una ternura que no desaparecía. Ella se sentó frente a él, con las manos temblando. Ninguno de los dos sabía por dónde empezar. Las palabras eran inútiles cuando el corazón ya lo había dicho todo. Él respiró hondo, como quien se prepara para perder algo valioso, y murmuró que no podían seguir,
que el peso del secreto ya no los dejaba vivir. Ella no respondió de inmediato. Miró por la ventana, donde la lluvia empezaba a caer otra vez, y sintió que el cielo lloraba por ellos. Cada gota golpeando el cristal era como un eco de los momentos que compartieron. Quiso decirle que lo amaba, que no importaban las consecuencias, pero no pudo. Había algo en su voz, en su mirada, que la hizo entender que él también estaba sufriendo. No era falta de amor, era exceso de realidad. En silencio, deslizó una pequeña carta sobre la mesa. Él la tomó sin abrirla, sabiendo que en esas líneas estaría todo lo que las palabras no podían expresar. Se levantó lentamente, como si dejarla allí fuera lo más difícil que había hecho en su vida. Antes de irse, rozó su mejilla con la mano, una caricia suave, casi un adiós. Ella cerró los ojos y guardó ese toque en lo más profundo de su alma, porque sabía que sería el último. El tiempo pasó. Los días se convirtieron en semanas, las semanas en años. Nunca se volvieron a ver, pero el recuerdo permaneció intacto. En las noches de lluvia, ella aún podía sentir su presencia, como si el viento trajera de vuelta su voz. No se arrepintió de lo vivido, porque en medio del secreto y del dolor, había conocido un amor que no se olvida. A veces, en los momentos más silenciosos, ambos pensaban en lo que fue y en lo que nunca podría ser. No necesitaban verse para saber que aún se llevaban dentro. El secreto seguía vivo, escondido entre las sombras del tiempo, latiendo en un rincón del corazón que nadie más conocía.